Hukawng ba hta mungchying rawt jat uhpung ni woi awn ai hte, jahpawt hkying 7 aten hta Yuzana Company kawn lamu ga htingra zing madu la ai hpe, n ra sharawng ninghkap ai hte zing madu da ai lamu ga ni hpe bai la lu na matu n-gup madun ai lamang hpe, April shata 7 ya shani hta galaw ai re hpe na chye lu ai. Hukawng Lidu lam shara matsat hta, Nawng Mi, Wara Zup, Jahtu Zup, Awng Ra, Tsampya, Tingkawk, Kawng Ra, Danai ginra kata ni hta, Myen hpyen dap hte pawng hpawm nna, Yuzana Company kawn mung shawa ni a lamu ga htingbut htingra ni hpe zing madu da ai lam lawan dawm ya na matu hte, dai ginra kaw nna lawan pru mat na matu n-gup madun ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn n-gup madun ai hte seng nna mung, lamang hpe woi awn ai sara langai ya na zawn tsun ai. N-gun madun ai lam a yaw shada ai lam gaw, ndai Myen gumshem hpyen asuya hte i, Crony ni chyawm galaw da ai company si man kring yawng, lamu ga ndai Hukawng ba hta yeka 2000 jan zing da lam hpe sep gawp tinang, ruti mungchying mungshawa ni bai lu la hkra, tinang lata de du wa hkra, Yuzana Company ya shat shin ya kalang ta pru nna, ndai gawt ai ga rai nga, asan tsun ga nga, ndai hku gawt gaw lam re lu. Dai re majaw, ndai tinang ruti masha ni bai tinang up hkang hparan hpareng wa lu na matu hpe yaw shada na galaw ra ga law. N-gup madun lamang hta mung shawa n-gun marai 500 grup yin shang lawm ai re hpe mung myu sha pyanu shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.